Welcome to African Ancestral Wisdom, The Hidden Truth. And today we have our sister who is our Megashi Yawashi, and she's going to give us a brief discussion or brief details about what she does. Then we will talk about Afa, why one must initiate into Afa. So, my sister, your name and you are welcome to African Ancestral Wisdom. Yo akpe enukpɔlawo kple toɖolawo katã sia medo gbe na mi ŋdia. Yo ŋkɔnye nye Amegashi Yawoshi. Me ŋkum tso Volta Region. Afi ƒe kpega gbɔ. Akpe abe ale mi nye kpɔm nye nɔnɔme mi nye kpɔm ɖe ma miase gɔmɔa. Amegashi menye. Eli grade by grade. Ale be ne ɖe gɔme dze ge nusɔsrɔ̃ ye wònye adze gɔme tso teƒe gbãtɔ ava yi teƒe evelia ayi teƒe etɔ̃lia awɔe kaka ase ɖe afi ko wòase ɖo. Mi mewɔnɛ wòvɔna o hã o ɖe mevɔna o ke negbe gbemagbema ko wɔla ayɔ afɔ sie va ɖo akɔta ko edzo ye ma fia be ewu nu labe agbedɔwo mewɔnɛ wòvɔna o. Hafi manya be amegãshi menye alo amegãshi megbɔna nyenye ge egbea edɔ me nɔ lelem. Edɔ ko me nɔ lelem. Melé dɔ, melé dɔ, melé dɔ papapapa. Melé dɔ menye ƒe ɖeka o, menye ƒe eve o, melé dɔ 4 good years. Ale be to dɔléle ma mea, menɔ azɔli ŋu nɔ yim ma anɔ dɔ lém anɔ kɔdzi manɔ gbɔgbɔ ma 2 years gake wòva ɖo critical point hafi manya be alo ƒonyemetɔwo nanya be nane dzɔdzɔm la, ewɔ 4 years nyemega dona ɖe ame dome o. Hafi maɖu nua eviwo le asinye suesuesuea, woawoe fɔnam hafi anam koko alo hafi anam nuɖuɖu. At times manɔ anyimlɔƒe woanam nuɖuɖu. Amewo katã kplɔm mede kɔdzi kakakakaka last minute ɖe ɖɔkitawo va na wo check nye folderwo katã katakata kpɔ afiwo mede kɔdzi le. Wova gblɔ be no sister, wò dɔ menye kɔdzidɔ wònye o ɖe. Ke ne nenema fifi le efia, ke yewoagbugbɔ yewoaŋlɔ gbalẽ nam makɔ yi Trafalgar. Eye ne meɖo fi ma woava ɖe foto nye system katã woakpɔ ɖa be nu ke dzɔdzɔm le abe yewowɔ kaka. Ne yewokɔ atike nam gba, etsɔ magatrɔ tsika vɛ be menui mewɔwɔm o. Still complain. Ke one day ko meli ko. Eha gbemagbema memlɔ nyia, nyememlɔ nyi nyuie o. Ewɔna be gbemagbe ko mekuku hafi ŋu nake gake nyemeku o. Ta mefɔ menɔ anyi ɖe nye aba dzi. Mefa avi, mefa avi gbemagbema kakaka be ah, nu ka tututue nye nu fu ɖem nam fia ko. Dɔléle kae nye dɔléle mele fia ko ye meyi kɔdzi alo mede kɔdzi do kpo ko edɔ mekakam ɖem o. Ele be madzi nyuia manya ko medo go meva yi dzi ye hã nyemese nya ɖeke o. Agbe ɖeka afi ya ke mele fifi le fia ɖe mahi miano sem be wonɔ vedu aɖe yɔm le ɖagbamate be aƒetɔ ku, aƒetɔ ku. Aƒetɔ ku ɖuvie menye. Ye hã dɔléle ma kee wɔe ye meva ɖu aƒetɔ ku le ɖagbamate. Mesusuna be ame aɖe le fi aɖe ye ŋu wɔm alo dzo ɖum em. Ya ta meva ɖu vedu ma le ɖagbamate. Gake meva ɖu vedua hã mewɔ edɔ ko menɔ lelem. Gbe ɖeka ye medo go nye velia ɖe ya ko meɖo dzea nɛ le ɖagbamate aƒetɔ ku gbɔ dzi ko gblɔ nam be o tɔbokɔ ɖe le avenɔƒe me woyɔna be fatɔ. Ke ne nye nenema ɖe mi nye ye nye madzi fatɔ ƒe mɔ mayi fatɔ gbɔ ne mava yi ke fa le gbɔ kpɔ be nu kae nye nua mebe nyateƒea li o. Ko yi hã emɔ yi dzi ke wòakplɔm ato ma aget kɔƒea mea, ekplɔm to ya meva fada gbɔ. Ya meva fada gbɔ ko fada be o evie tɔnye nyateƒea yo nu ya le nu ya le ye fu ɖem na woe nye. Gakea yewoage ɖe fa me. Eya edɔléle ye na mexɔ fa. Eyi mexɔ fa la metsi agbe. Ekpɔlia dzi menɔ ɖe. Kpɔlia mee fofonye fatɔ tɔbokɔ fatɔ ekpɔna ma. Yo na menya be o amegãshi nenye gbɔna. Ta yi ɖe nava yi ɖe amegãshi ame yiwo yɔna xɔa yewo gbɔ nava bia. Ye kpɔ ame yi ku le wò kpɔli me. Ye kpɔ mami le wò kpɔli me. Ye kpɔ eɖete le wò kpɔli me. Mama baxɛ wole kpɔlia me no. Ta yi nava yɔ yi ɖe amegãshiwo ko woyɔna xɔ nye ma yi wo gbɔ. Ne mava yi yɔ xɔ. Ne nu yiwo nye nua, wogblɔ bena ame yi ku wònye ame keke ge ɖe eŋu. O, aleke metsotso ge ko ayi megasi gbɔ ko be menye ame yi ku wònyea? Yo. Fofonya be made ŋugble mayi susu me. Womayi lapɔ le agbe, wo kple lapɔ. Wona meyi susu me kakakaka ye meva gblɔ be aaa nye brɔda yome medzɔ ɖo direct. One mother, one father. Ame yi kue. Eŋue ƒui wòku. Ah, ke anye yɛ ko woma yi katã efa le aba dzi. Ya wobia gbe ko wòbe ye. Wòbe mayɔ ŋkɔ mabia be yea meyɔ ŋkɔ ko wòbe ye. Oh, enye nyateƒe nya nya medze ŋunye. Meyi yi ɖe aƒeme meva yi gblɔe ne danye. Wodo go ko. A nenema wova se nɔ nye brɔda be eye kpla asi kɔ nam ta dɔ yiwo katã le eme la eye wɔ. Ta veve ya semee lea alo veve yi ke sem mele ye semee hã le le fi ma ta ɖe meye gbɔ kpɔ ge ye hã yeakpɔ dzidzeme hafi nye hã makpɔ dzidzeme. O nyateƒea eyoo akpe. Afã ya ke mexɔ fã vɔ ɖe. Nu ya ne le kpɔlia ma, woawoe Mawu gblɔ nam ma wohena menya be ɖe mewɔ ge hafi avo yoo. Eye metso fia ɖo aƒea ma, mewɔ abe ke Mehiã fifia o, yi boŋ edɔlélea gagbugbɔ vavam mɔ elabe mese ŋkɔ hafi gbe be nyemewɔ go ta. Edɔlélea gakpɔtɔ vavam mɔ mɔ more and more yoo. Ke one day yi ko megayɔ nye brɔda, ame yi nye míaƒe second born. Ya ko meyɔe be brɔda. Eta nye ɖum vevie me kuku ge. Eta nye ɖum vevie me kuku ge wòʋu du va wòva kpɔm be ah! Nu ke dzɔ? Yi ko mele aƒea me nye brɔda gbugbɔ do go wogadzo yi megatsi kɔƒe. Ame ya ke nye ame yi kua nye le ma be ne wogblɔ nam be enye mayi aƒeme, fofonye ƒe aƒeme ne meva ko tsi ɖi na yi fifi lae nɔɔ. Nyateƒea eyoo. Mi meɖi naneke tsɔtsɔ ko. Mi dzi nuwo gbe ma gbe ko mi yi ɖe fofonye ƒe aƒeme ko. Mi va yi ko tsia ɖi be dzo yi aƒeme. Eye mi wɔ tsi ƒo ɖi ame yi aƒeme kɔ be ke efi ma ma mekpɔ ŋusẽ vi aɖe. Gake 3 days tutututua ao ɖe meɖe o. My brother meɖe o meɖe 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 o. Ɖe metrɔ yi ɖe megasia gbɔ. Ɖe metrɔ yi gbɔ etɔ asi dzogbe tɔ asi mama dzi na be ye ŋɔ wɔ ge nam ta. Ɖe metrɔ yi gbɔ wòva wɔ agbatsitsiwo katã nam quickly. Edze be mawɔe kabakabakabakaba ya medzo yi fi ma godzi. Nyateƒe wotona to efa xɔxɔ me hafi mazu amegãshi. Mianɔ nye kpɔm egbea le nɔnɔme ya mea, etso nane gbɔ ye mígblɔna be enue wɔ ge hafi nadze ŋu. Ya eŋu dzedzea wometsona ko dzea ŋu. Ne etso ko nedze ŋua, màse ŋua gɔme gbeɖegbeɖegbeɖe o. Ya ta wogagblɔna be eŋu dzro madze, adzro madzi o. Elabe ne dzro nedzia, màse gɔme gbeɖegbeɖegbeɖe, màse ŋumenyawo me gbeɖegbeɖe o. Enu ye atu wò awɔ wò hafi nàdze ŋu ye nàse ŋumenyawo. Ye ne wòɖo teƒea, nànya ale nàlũ wò ŋuwoe elabe enu veviwo wonye na wò. To amewo katã nɔ nɔnye wɔm eye wòzu be vedu ya eye menya va wɔ wo ko. Mele lãmesẽ me. Mele lãmesẽ me ale gbegbe. Everyday here and then mele lãme lãmesẽ me. Afaa ne eva xɔa, nu ka awɔ na wò le afa me ne eva xɔ afa? Akpe, akpe yoo. Ɛɛ akpe fonye biabia ne bia ma, maɖe eme na wò. Afã ɖee. Nu ka tae èdi be ame sia ame va xɔ afã? Ele be nàxɔ fã alo ag ye wodzi wò ɖe agbe me kɔ ɖee, ele be nàxɔ fã. Elabe afã ɖee menye vedu wònye o. Afã menye vedu wònye o. Na ava xɔ kɔ ɖee wòazu be ɛɛ agbe nu le xeyi gbɔ, agbe nu le xeyi gbɔ ɖo vedua, vedu wònye ne exɔ da ɖe aƒeme ta ele be ame aɖe hã netso ne va ɖui le gbɔwò. Ao, afã menye vedu wònye o. Ke boŋ afã agbedzinue wònye. Ee, axɔ fã nàkpɔ agbe na ɖokuiwò, nànye ame yi ƒomevi mee nènye. Ee, anye ame yi ƒomevi mee nènye, anye ale yi nàzɔe, anye ale yi nàzɔe. Yi ta wòle be gbetɔ nexɔ fã. Ta ɖe mele wòfia be gbetɔ nanɔ anyi ko adze dɔ, eŋu natu hafi nàxɔ fã o loo. Afã nye nu vevi yi ke be ne wodzi wò ko, dziwòla yiwo ke ne dzi wò kura woate ŋu axɔ fã na wò, woakpɔ wò tsɔme. Woanye nyi yi nènye gbɔna. Ale woalia de asi no. Ye ne ma makpe fu le agbe me o la, ele be woadzia de asi no. Nyanye le fia dzinyelawo womexɔ fa nam ɖevi me na mekpe fu. Elabe yewo dzi metso fetu me gbɔna menye bokɔ le fetu me hafi va afia. Ta ne ele be ne wodzi wò ɖe, wa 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 woaxɔ afa na wò. Woaxɔ afa na wò. Woakpɔ nu yi nènye. Tso ɖevime ko azu ame, ame ŋutɔŋutɔŋutɔ hafi atsi. Kpɔ dzɔdzɔme aɖewo li míawo míenya vevietɔ le Togo kpa dzia, Togo me yiwo le hume ko wonye humenɔlawo le Togo kpa dzia, wodzi via ko woxɔ fa na wo tso gbe ma gbe me wodzi ɖevia, wonye tsɔme ne ɖeviawo ko. Kaka nakpɔ ko ɖevi mawo tsitsim ko woƒe nuwo dzi dzem, woƒe nuwo dzi dzem ye nye nyuietɔ. Ta afa ɖe eŋu wònye be gbetɔ ɖe sia ɖe nexɔ fa. Please subscribe, comment and like and let us know your experience in Afa. If you've not done it too, let us know so that we will give you direction or we will direct you on what to do. Afa is good. Afa is not a voodoo. Afa is just you. Yeah. So he said, let the storm be calm. That is the meaning of fa. Ne fa na wo. Ne fa na wo. So let us know. You are still watching African Ancestral Wisdom, The Hidden Truth. In our next episode, we'll be discussing about Chi, Ese, Kra, and Nkrabia. What we need to do to bring back our destiny mother. I'm still your humble brother, and this is African Ancestral Wisdom. Thank you.